Ebi byona byagambwa obu ekitongore ekirikucondooza endwara ekya JCRC ninga shi Joint Clinical Research Centre obu baaba baine obujanjabi bwa busha ahabw'abantu abaine endwara ya sickle cells ah'eirwariro erihango erya Mbarara. Aba nibagira ngu eki baakikora kugaruza abantu ba buriijo obwo barikujaguza emyaka 30 ei baasya omu buheereza. Turi mu kulabirira, turi mu kulaba engeri gye tuyinza okunywezaamu obujjanjabi bw'abalwadde ba sickle cell oba mu Luganda kye tuyita obulwadde bwa Nalubiri. Mukimanyi nti nno amaanyi gateekeddwamu nnyo mu bitundu bya Uganda ebirala naye nga Western Uganda eno ebadde tennaba kufuna nnyo tennaba kufuna nnyo maanyi. Dokita Rugemwa Abbas nayongyera agira ngu tibarakomaho honka kwihaho nibenda kwongyera amaani omu kushomesa abantu okumanya kihango ekikwatsire aha ndwara egi. Okuteekaho ebikola n'okukebera n'okunyweza kampeyini abantu okukimanya nga bwe twakikola ku bulwadde bwa siriimu abantu bategeere nti sikoseero gyali era alina obuzibu era tusobola omuziyiza era n'abaana babulwadde tusobola okubeera nga tubajjanjaba. We want to be an implementing partner to these institutions in the battle, in the fight against sickle cell disease. Okurugiirira ahari Dokita Atwine Barnabas, orikukurira kiriniki y'abantu abaine sickle cells aha Referral, naagira ngu baine ekizibu ky'emibazi abashaho batarikumara aha irwariro eri. Akakutandika clinic otaine mibazi nabwo tihaine eky'okugasha. Ekyakashatu na tests ninga eby'okukyebera oburwaire obu kugira ngu abantu twabakyebera baija tubakyebere yaaba oine oburwaire obu ninga tibabwine. Kandi ekyakana n'omwanya, omwanya omu marwariro aga nkagaana na Lyantonde n'omwanya gw'okubaasa kureeberamu abaana ba sickle cell aba bakatunga obuyambi. N'orutaro rw'amaani munonga. Ningira abaruzaire nimukimanya. Twatandika kugahuza i Kampala, eky'okwetaaga kiri Kampala, hati kinu abaingi nibahwa amaani akashana nibaturuka. So ekyo kikahindura oku obujanjabi bwona obukubaasa kukorwa, obukubaasa kukorwa omu ihanga omu, itwe tube tubwine hanu kandi obwire twayebembeire omu kuheereza abantu abu boona omu ihanga ryona n'ebindi ebirikwetaaga kukora nabyo nituteekwa kubikora kandi nitubaasa kubikora. Dokita Twine hoona nateerera omuranga abantu boona okukibaza obutoosha okumanya oku amagara gaabo gemereire. Abaana abarikuhika 300 nibo bariyo nibatunga obujanjabi ah'eirwariro erihango erya Mbarara kandi omubaro gwabo niguguma nigweyongyera. Ahabwa TV West, ndi Susan Kyarisiima.